Ayambu ahanmaktada ikukno kurumzari amadi taramnoksari. PK channel POTHAMINASI KHANGMINASI channel asina Chayol khudingi lepnaidan sandoksariba Chayolgi Rashifal da ngasisu pudunu laksari ngasi August kitang 30 lakadoriba August kitang 16 fawbagi oiba Chayol sigi Rashifal khudol tamjage ngasi Chayolgi Rashifal asisu mausagumna adumak mes Rashifal dagi hujari haraga mathang manaw naina chathajaraga roibeda mina Rashifal lokusagadabani loina ngasi su adumak tangkak ani thokna thamjage ngasi ke tangkak ta tang 3 tagina tang 8 fawbugi ama aduga lemhoriba tang 10 dagina tang 16 fawbugi thamjaraba matungda haksangi oiba fall mahimasingi oiba fall amadi pakhang lesabi singi fall khudol tamjaraga losinjagadabani fare adudi ngasi Chayolgi Rashifal si khudol tamjage adubo hoji aina upload tawjaba matamda internet asi yadabagi paw masutai adubo ai upload tawduna yengjarage yadragana yaba matamda thajarage aduga karigumba wifi dagi thagasaba yaragadi wifi dagi ya athing malaiti haigo mumstowi aduna wifi dagi thagasaba yaragana wifi dagi thagasage habisimasu thamjage karigumba yadragana ngasi di recording tawjaraga hack internet yaba matamda upload tawrasu adumak tawjarake habisi miyamda kudol tamjarage ngasigi thamjariba Chayolgi Rashifal miyeng taminasi faredri asigi thamjariba Chayolgi Rashifal sida mayam pukning sangna adumak taminarasi ahan masidi mes Rashifal lokasage mes Rashifal gi oina tang 3 tagina tang 8 fawbugi manungda anobu marup fangani mari mata chawgani subu nomba karbar tawba kanagani thabaki anobu pawtagani aduga tang 10 dagina 16 fawbugi manungda lamtu chatfa tawgani fam hongani debu karmagi thabakta mathau singani sana khonabagi thabakta mingchat fangani haksangi oina di kaide mahigi oina di fai aduga pakhangle sabisingi oina di haina singnagani ani subda lokasage bris Rashifal gi oina tang 3 tagina tang 8 fawbugi manungda mathau singani fam hongani lamtu chatkani wakhal sarang nagani sel makhong pangani aduga tang 10 dagina 16 fawbugi manungda wanomba sakri thangani pungi sei tawba kanagani lamda chatfa kaide imung manung semjin sajingani haksangi oina di kaide mahigi oina di talli pakhangde sabisingi oina di haina singnagani mathang lokasage mithun Rashifal gi oina tang 3 tagina tang 8 fawbugi manungda anoba maruk ka yeknaba oigani kanadaba mafamda sel chatkani wakhal chawgani thabakki oina pangthokpa khangi thabakto pangthokpa ngamloi anoba pawdi tagani tang 10 dagina 16 fawbugi manungda lam chatpa kaide fam hongdo hongjin tawgani karbar tawba kanagani laitin gi thabakta pukning sangani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fajana satli pakhang lesabi singi oinadi haina singnagani mathangna lagusage karkat Rashifal gi oina tang 3 tagina tang 8 fawbugi manungda laikai gi thabak thoramda matam mangani kanadaba leiba ki thabakta marai tawgani fam hongani wanomba sakri thangani tang 10 dagina tang 16 fawbugi manungda lamtu chatpa yengbu tawgani karbar sel mangani anoba marup fangani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi talli pakhangle sabisingi oinadi muknagani Singha Rashifal gi oina tang 3 tagina tang 8 fawbugi manungda wanomba mai pakani anoba marup fangani anoba pawsu tagani fam hongdo hongjindi khara leigani marup yamgani aduga tang 10 dagina 16 fawbugi manungda lamda chatkani karbar tawba watli kanagani aduga sana khonabagi thabak lila drama gi thabakta mingchat fangani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fai pakhangle sabisingi oinadi thungnagani kanya Rashifal gi oina tang 3 tagina tang 8 fawbugi manungda mathau yamna singani sel makhong pangani pochai leisingani
Mari mata marup mapang chaugani tang tara dagina tarahumdoi fawbagi manungda fam hongani lamda chatkani lila drama yawba sana khonabagi thabak mingchat fangani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fai pakhangle sabisingi oinadi thungnagani Tula Rashifal gi oina tang tare tagina mapan fawbagi manungda sel machit chatkani wakhal sagani sun miwata gani wakal sagani wanomba sakri thangani tang tara dagina tang tara humdoi fawbagi manungda lamda chatpa kaide anuba marup fangani mathau singani haksangi oinadi khwang nungairoi mahaigi oinadi kaide pakhangle sabisingi oinadi muknagani mathang lagstage Bresik Rashifal gi oina tang tare tagina tang mapan fawbagi manungda mingona leikiba sel lan fangani Mina sel thauragani sel makong pangani aduga anubu marup fangani fam hongani tang tara dagina tarahumdoi fawbagi manungda lamdu chatpa kaide imung manung semgat sagatkani pung isai tawba mingchat fangani sangagi karbarda sel mangani haksangi oinadi khwang nungairoi mahaigi oinadi ningba thungde pakhang sabisingi oinadi muknagani asumna mathangdama kudol thamjage dhanu Rashifal gi oina tang tare tagina tang mapan fawbagi manungda sel makhong pangani anubu marup fangani potsei lepsingani lamda chatkani aduga wano mamai pakani imung manung semjin sajingani tang tara dagina tarahumdoi fawbagi manungda sasangi marida sel chatkani sana khonabagi thabakta mingchat fangani Karbar saukatli haksangi oinadi kaide mahigi oinadi chakri thangi pakhangle sabisingi oinadi thungnagani mathang lagusage makar Rashifal gi oina tang tare tagina tang mapan fawbagi manungda anubu marup mari mata fangani karbar saukatli fam hongani panduna lerakpa sel fangani tang tara dagina tarawumdoi fawbagi manungda pungi sei tawba mingchat fangani deva karamada pukning lupkani anubu marup fangani haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi fajana chatli pakhangle sabisingi oinadi thungnagani Kumba Rashifal gi oina tang tare tagina tang mapan fawbagi manungda sel thum fangani panduna lerakpus lan fangani anubu marup yamgani mari mata saugani laitin gi thabakta pukning sangani lamda chatpa kaide tang tara dagina tarahumdoi fawbagi manungda fam hongdo hongjin tawgani wano mamai pakani imung manungi seba tawba ngamgani aduga potsei lepsin basu ngamgani masagi mafamda ningba thungba watkani haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi fajana chatli pakhangle sabisingi oinadi thungnagani aroibida khudol tamjage minna Rashifal gi oina tang tare tagina tang mapan fawbagi manungda sil thum fangani panduna lerakpa lan fangani anubu marup yamgani mari mata saugani laitin gi thabakta pukning changani aduga lamda chatpa kaide tang tara dagina tarahumdoi fawbagi manungda fam hongdo hongjin tawgani wanomba mai pakani imung manungi oiba potsei lepsin bangamgani masagi mafamda ningba thungba watkani haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi fajana chatli pakhangle sabisingi oinadi haina singnagani asumna ngasigi thamjariba Chayolgi Rashifal asi matang aswaida tension janabagi darjadu yorokle miyamna loiba fawbu tabiba amadi miyeng tabibagi damak ngamkhai leitana thagasaba phundoksari haiba wafamji thamjaraga ngasigi damuktadi matang aswaida tension janabagi darjadu lawjage punamukpu amukusana khurumjari kanglai pakna yaifare